Club Junta, building better Africa. Mcp, musakhale zisiru pobweresa muziko munomo zinthu zoti simukuziziwa, zinthu zongogugula kapena zinthu zongomva kuti ichi chinapanga chakuti chakuti ku dziko lakuti lakuti ndipo zinayenda bwino, ifenso tikufunanso zimenezo, pamene dziko la Malawi silikuyenda bwino. MCP, musakhale makawadi pamene mukukakamira kuti mwana wa John Tembo akhale director wa MEC. Musakhale makawadi, musakhale makawadi kubweresa chinthu choti inuyo sichingakuthandizeni. Mwalephera kudyesa anthu 20 miliyoni, mwalephera Amalawi kuwapasa zosowa zawo. Leroli mukamayenda mukumazitenga kuti inuyo mwina mwache ndinu anthu ozindikira. Ndinu zisiru, makawadi, mbuzi za anthu. Nthawi imene munkatenga boma munalira, munakakamiza boma la limene linalipo la DPP kuti pakhale ma auditors, ndipo anakuvomerani kuti ma auditors awo. Inu ya MCP, chikukukanikani ndi chani kuti mukavomereze kuti chisankho chikubwera 2025 chikhale ma auditors? Zikukhala bwanji? Inuyo ndi amene zinthu zomwe munapanga mu 2020, 2021 zikukanika pati kuti zinthu zimenezo tigwiritsenso ntchito leroli? Mukuopa chani? Musakhale zisiru zokhala ngati zoganiza muli zidebe za anthu. Musakhale zisiru pokanika kuti muike commission of inquiry muziko munomo. Anthu asanapite ku mademo, inuyo munayeneka mukhale pasogolo kunena kuti ayi, commission of inquiry nawo ndikuyikhazikisa, okhazikisayo ndikukhala Dr Lazarus McCarthy Chakwera, potionesa ifeyo Amalawi kuti amene ndinapha Chilima kapena ndilibepo plot ina iliyonse imene ikundikhuza pa imfa ya Chilima. Zimenezozo Dr Lazarus Chakwera munayenereka mutapanga zimenezo. Musakhale chisiru pamene muziko munomo mukungofa anthu mwachisawawa, inuyo ndikumaona ngati kuti ziko lili kuyenda bwino. MCP, musakhale zisiru za anthu pamene mukutenga chimanga kumakachiyika kutali, anthu ndikumayenda wapansi mtunda wautali, inuyo ndikumanyadira kuti anthu akamachoka apa awiri atatu akhala kukomoka, ena akhala kumwalira, inuyo ndikumanyadira kumaona ngati kuti zinthu zili bwino. MCP, musakhale makawadi pamene mukupita kuma barracks kumakabwereka mifuti kuti muzikayika m'manyumba mwa anthu a opposition kuti mwasegulire milandu. Ndale zimenezo ndi zakale. Ndale zimenezo ndi zimene zinapangapo nthawi ina Bakili Muluzi ndi Kamuzu. Tikamakuwuzani kuti UDF iyi ili chonchi, komano ndale zacheso ndi zopepera, zopusa. Koma inuyo a MCP musakhale zisiru. Chinthu chimene mukuona kuti Amalawi akufuna chitachitika, kapena inuyo mutha kubweretsa system imeneyo, kapena mutha kuvomereza Amalawi ngati akufuna kuti chisankho chikhale cha manual, inuyo munayenereka pokana mawu kuti mukhale zisiru, munayenereka muvomereze kuti iyayi, Amalawi ife tabwera poyera, chisankho chiyenereka chiyende inuyo amene mukufunira Amalawi. Musakhale zisiru pozionesa kuti inuyo muli ma high five amene mulibe mzeru m'mitu mwanu, amene mukulephera kuyendesa dziko linoyo la Malawi. Musakhale zisiru pamene mu dziko linoli la Malawi fetereza sakudziwika kuti apezeka kuti. Ena ndikumapeza minzi kumapanga fetereza wa fake chifukwa cha ufegi wa president amene alipo, kapena ufegi wa chipani cha MCP ndi zisiru zinzache mmene akuyendesera dziko linoli la Malawi. Amalawi anzanga, opposition sikugona, and don't say that opposition, all the opposition are not sleeping, all the opposition are not the dogs sleeping. Kulibeko opposition imene ikugona. Imene ili opposition, palibepo imene ikugona. Ikutchera khutu, ikumvesera ndipo ikupanga follow up zinthu. MCP, ngati inuyo simufuna kukhala zisiru, perekani chokudya kwa Malawi aliyense, perekani ndalama 5 million ku banja lina lililonse ngati simufuna kukhala zisiru. Boma ililo limene lilipoli ndi la zisiru, ndi la agalu. Chifukwa chani ndikulankhula chonchi? Mu dziko lino la Malawi muli mavuto ochuluka. Tikanaziwa kuti kulira konse kuja kukalira inu achakwera kunali kulira koti mufuna muzavulaza Amalawi, muzasenda Amalawi, Amalawi azizunzika amene ali m'mayiko akunja, amene ali ku, especially ku South Africa, amene lero ali mu ndende koma president osachitapo kanthu. Anthu ali mu ndende za dziko la Zimbabwe, ngatinso kuli ndende zimene zimazunza Amalawi pa nkhani ya deportation. Zimbabwe imatenga munthu prison by prison kuti akafike pomutumiza munthuyo, ndiye kuti munthuyo kamugwira ku Beitbridge, azimuyendesa prison by prison mpaka akafike ku Harare, ndiye azipanga maorganize opanga transport kuti munthu azipita ku Malawi. Koma mmene ndikunena pano, mu dziko la Malawi tilibe president. Mu dziko la Malawi tilibe president. President ndiye moja wamwalira pa 10 Oktoba, kandi pa 9 kufika pa 10, kandi pa 8 kufika pa 10. President amene uja anthu timanena kuti wamwalira uja, amene uja wamwalira. Muziko munomu tilibe president. Ngakhale a Ben Longwe akati kuti andifuna mukandionese maliro aucheni a Dr. McCarthy Chakwera, a Ben Longwe zimenezo tasiyani. Mwakwachuka kwachuka, mulibenso mbiri, inathaso, mphuno zili bu kukula, mphuno zimenezo osazivindikira, ntchenje zimangolowa basi. Musiye kumapikisana ndi anthu amene akumvera chisoni Amalawi, osamabakira manyi. Pamene pali manyi pamakhala ntchenje. Ngati ukungoona ntchenje zikungouka, kasuzumire ukaone, ndiye kuti upezapo chinthu china chache chowola kapena manyi ali pamenepo. Inuyo mukuvindikira manyi. MCP ndi manyi, kumafuna kuti anthu asaone, koma chikhalire munthu akuvunda. Dziko lino la Malawi linatengedwa ndi anthu osauka, anthu osauka. Chimene chinaziwa iwo ndi kukatenga mphamvu ku midima ndi kusayinira zinthu zopanda ntchito. Ndi chifukwa chache Dr Lazarus Chakwera akanena molimba mtima kuti ineyo ngati sinditenga mpando, ine ndikhetsa mwazi. Zimene zijazi amazinena, koma chimene chapanga Mulungu mukuchiziwa. Nzerutu alibe. Ndiyeno tikamanena kuti Amalawi tonse, kwina kulikonse kumene tili, tiyemoni ndi chikhulupiriro tiyang'ane chipani cha DPP. Tiyemoni tonse ndi chikhulupiriro ndi mapemphero, tiyemoni tiyang'aneni chipani cha DPP. Ineyo ngati anthu azibale anga akuvutika mphalombemo, Mphalombe muli njala ya nani kumene ndachokera ine. Ndiyeno ine ndikabwere pano ndikati iye ayi MCP, hey, mwakuti mwakuti, ayi, si choncho. Anthu Mphalombe akuzunzika, anthu akuzunzika. Kafikeni mmuzi wa Khanachi umene ukhale muzi wa chisanzo, kafikeni mukaona kuti anthu akuvutika kwambiri. Pitani Mphalombe mwachopi, anthu akuzunzika. Pitani m'Migoyi, mmuzi mwa afumu aganeti, anthu akuzunzika. Koma wina akukhala kumakatenga MCP ndi kumayibweretsa ku Phalombe. Anthu ena timangoona kuti mitu mwanu simmayenda bwino, simmagwira. MCP si chipani choti tikakhale tizikati MCP, MCP, MCP. Ngakhale makolo athu inazuza, amaziwa bwino akafuna kuyikamba history ya chipani cha MCP. Lero muziona kuti chikhalire zaka zimene zinakhala Kamuzu kunalibeko masankho. MCP masankho yawo na 2020, ndi panopa tikupitanso ku chisankho. Pamene 1994 analandidwa boma ndi Bakili Muluzi, akako kakhala kachiwiri, chifukwa kenaka kanali ka Tonse Alliance. Akako kakhala kachiwiri. Sakuziwa kuti zisankho zimayenda bwanji. Ndi chifukwa chache akumalimbikira kumatenga zinthu zopanda ntchito kuti tigwiritse ntchito pa chisankho. Ndalama yoti ikanatha kuthandiza kugula mankhwala muzipatala, iwo kukapanga haya machini kuti ati achisankho kuvota konko. Sakuziwa kuti anthu akamavota amapanga chani. Ndi anthu oti akhala ku opposition nthawi yayitali. Amalawi anzanga, tiyemoni tizigwadani pansi siku ndi siku kumampempherera Arthur Peter Mutharika akhale ndi moyo wathanzi. 2025 tikuyenera kumuyika pa mpando, tichoke mu chipsinjo chimenechi. Uyu takuziwa kuti akupita. Ngati simukuziwa, Amalawi anzanga, uyuyo akuziwa kuti akupita, koma wina achi ali busy kumanchemerera. Iye itu akuziwa kuti akupita. And ndikamalankhula chochi, wina amabwera, ha, uyu amalalata makuti, koma ndikunenesa zoona kuti uyuyo akuyenda. Iyeso akuziwa kuti ineyo ulendo apapo ndapakira, ndikupita. Ndiye iweyo usala ukumatenga kuti ukhale ndi mphamvu zonse monga mmene akupangira Richard Chimwendo Banda amene akulamulira dziko la Malawi, chifukwa pano pachakwera sizikutheka, koma Richard Chimwendo Banda ndi amene wavala mphamvu za Chakwerayo. Ngakhale kumuzusa Chakwera kuti, "Ah, bwana, pitani muzikapanga ma push up," iyeyo amulamula azikapanga zimenezo ndi kupepera kwachepa. Ndeno Amalawi anzanga, osalolera, tisalolere kukhala zisilu ngati mmene alili a MCP. Tisalolere china chilichonse chimene chingakambe iwo, zilibe ntchito. Ngati kuli ku msonkhano koti akugawa ndalama, Amalawi anzanga, thamangani kalandireni ndalamazo, kaguleni khandi ndiyo za siku limenelo. Nkhani yatha. Lero boma likulephereka apa. Lero tikumva kuti bungwe la MERA likulanda amene akugulisa mafuta muzigubu. Dziko la Malawi, 1 million job ija kulibeko, mulanda bwanji mafuta? Mafuta muziko munomo mulibe. Ndiye wina wayesesa kupalasa njinga kupita ku Mozambique kukapata kumene ku mafuta kuti agulise, athandizire anake. Komanso wina wake akudwala, pakufunika transport ipite ku, apite nawo ku chipatala. Ameneyo athandiza munthu amene kuti akafike ku chipatala chifukwa cha mafuta amene ali nawo. Inuyo mukulephera kubweretsa mafuta m'Malawi muno. Eni mafuta ndodula m'Malawi muno according to our price ndi ndalama yathu imene timagwiritsa ntchito. Wina achi akamanena kuti iyayi, muziko munomo mafuta akuchipa kuposa ziko lina liliyonse, ameneyo anafa mmutu mwachemo. Nzeru zawo jeni zikhale ng'oma zimenezo, nzeru zazikhale ng'oma zonena kuti matumba awiri achimanga kugula thumba limodzi la fetereza, ndi anthu akukolola, fetereza aliko. Mchisiru wa usogoleri. MCP, ndakuwuzani kale, musakhale zisiru. Tenga, vomerezani zimene anthu akufuna kuti zichitike, kuopa kuti inuyo mukhale zisiru. Munthu akamakuwuzani simamva, koma muziwe kuti chosamva anachiphikira mmasamba. Chosamva okazinga soya sadikira mbuli. Ndiyeno ndakuwuzani, mukuyenereka kugwirizana ndi Amalawi zomwe akufuna, chifukwa inuyo muli pamenepo chifukwa cha Amalawi. Ndine Phalombe Big Boy. Nonse MCP, muziyendesa ziko ngati muli ndi mapazi akumanja ndi kumanzere. Musamayendese ziko ngati muli ndi mapazi akumanzere okha, chifukwa mmene likuyendeseredwa ziko la Malawi likukhala ngati munthu amene akuliyendesayo ali ndi mapazi akumanzere okha. Awatawona zinthu zikungokwehera deirwe izi. Malawi dzuka iwe. Malawi dzuka iwe. Naye kwajaha kungo kwadeirwe uyu. Malawi dzuka iwe. Ai. Malawi dzuka. Aha. Malawi dzuka iwe. Nditi. Malawi dzuka. Aha. Wanyama tadzuka iwe, wanyama tadzuka, wanyama tadzuka iwe, ovota dzuka. Aha. Ovota dzuka injangwaja. Aha, wanyama tadzuka. Dzuka. God, have the mercy on my motherland, Malawi. Ndawonane umba ndawuchulukile nje, ndikuti umbava uchulukile ndipakahati pachinyama tahu achinyama tahatuwari pezo chiita lero mwagulitsa hachinyama tamaikomu. Tamva kulila kwa hatsika na kuyemeni. Tamva kulila kwa hatsika na kuomani. Mwagulisa hachinyama takuwaizala yeheli. Ndichiyani chochitika kuwaizala yeheli? Malawi dzuka iwe. Aha, Malawi dzuka. Aha, Malawi dzuka iwe. Aha, wanyama tadzuka, wanyama tadzuka iwe, wanyama tadzuka, ovota dzuka. Aha, ovota dzuka. Mukuti titeseka tangahale kwahandu kusawuka. Pamene ndende zathu zango dzandiyambawi atikudandaula katangale deire akodinanga hakatangale halikuti tamvani kulila kwa handu inu wosauka imfaruwesheni ikungokwela deire akodinanga mukufuna malova achite bwanjiyawayo akodi ndani yemwe yatamahanga mahasakizuma hayo Malawi dzukayo. Malawi dzuka iwe. Nditi. Malawi dzuka. Aha. Wanyama tadzuka iwe, wanyama tadzuka, wanyama tadzuka iwe, ovota dzuka. Aha. Ovota dzuka injangwacha. Aha, wanyama tadzuka. Dzuka. Club Junta, building better Africa.